Is me sé Ivín agus fáilte go Cácaí Áille. Inniu, tá me chun Cácaí Sioráf dhéanamh. An bhualas a goibh gur é an Sioráf an tanmhaí talún is airde ar an dón. Agus is iad an tanmhaí a chugantá is mó ar an dón seo fásta. Wow! Well, inniu tá me chun an Cácaí a bháisiú mar Sioráf. Ar náid tá mo hadabh Googleom a rís inniu. Gotcha agus caiimiid tús leis. Siad na hawaii a bheith síthart tus na Cácaí seo a dhéanú ná 330 gram de de hiúcramín agus de flúr éirithe, téaspanna go leith de fudar buacaile, 6 huimhe agus 10 an bia áiriste agus buí. Sulla dásaín muid réamhhéad a aghaidh go 160 céim fan. Cur an sim agus an siúcra is teacham móla agus máscaí suas go dtí go sa jazz éadrom. Tá cum a bhaithir sin. A móil ile tá má chun an plúr agus an púdar buacaile a chríthu isteach i gúsaid críthir. A móil ile tá má chun na huimhe a bhriseú isteach. Darcin, 3, 4, 5. Gus an cin dearna. Yitter, tá má chun na huimhe agus an measc an plúr a chur isteach leis an measc an mór. Ag buint úsáid as mo measc electra tá má chun a bhascú a ríist. Tá measc an réan is agus tá má chun ó ran idir bhla. Tá má inis chun an 10 buí agus an 10 háiriste a chur isteach na bolaí agus a bhascú thart go jazz. Tá cum a bhaithir sin. Agus inis, go isteach leis an 10 bia buí don bhla ile. Tá má chun na measc an inis a ran idir bhías buacaile a tugaminn seo. Cur coppla spannach don bhascan isteach sa bhías. Agus a cin ile. Anis leis an measc an áraiste. Agus inis ag úsáid mo spánaige tá má chun a chur fríd an measc an a lig. Jenny seo ciste marmatha. Arcan na dehanní sin go héalainn inis. Tá na Cácaí réile gáil seaas an aghaidh inis. Fáid duine fuasta le iad a chur isteach ar fáid thart fa tríthe bumaite. Fád is tá na Cácaí ag buacail tá muid chun feiceáil an dóigh ina ndéantar aran gan glúten. Ar dús, caiid cisin na glanamh agad gan éon glúten an le aran sira ó glúten a dhéanú. Cuireann muid an meascan de flúr sira ó glúten isteach a móla mór. Cuireann muid cúpla creag sálainn isteach na bhulla. Brisin muid suas písaí de ghiasta agus sin isteach fásta. Dáirteann muid 3 lítir de uisce isteach a grúscín. Cuireann muid an meascan isteach a móla meascaithe. Cuireann muid an tuisce isteach leis. Druideann muid an buair agus liginn muid dá meascú isteach ar chéile go dtí go bhfuil se jazz mín.
Fád is sa sin ag tarlú, sprain muid ála ar an tabla sa dóis ng ramen an máscan don tabla hain. Leis an cuitear, tógam muid písad an bhascan a más an bowla agus chuirmuid ar an tabla é. Sprain muid an tala ar leabh a fásta sa dóis ng ramen an máscan dífa a headed. Fuinnean muid an máscan go dtí go bhfuil cuma buail móra. Gearan muid an máscan I cinse go bhfuil a méhan a gceart ngach bulín. Fuinnean muid na písaí a ríist go dtí go bhfuil buail bug déanta agin de. Ní ga bheith buaithe faoi air a thar fríd an bhascan mar go gcuideadh an gcisa leis an bhascan ar an dóisin de. Ráláil an máscan go dtí go bhfuil cuma baguette siúar. Cur pe baran is méanat ar bar an bulín. Cur tar síalta, plúr, ná fiú máscan de crohanna ar. Cuireann muid sa taracan speisialta iad ar fá bhuaid a thug le ligint don gista obrú. Cuideann an prósas seo leis an taran ardú agus é among cócraachta. Cuireann muid isteas an oighead ar fá cuigteag bumaite. Well, sin san oighean professionta. Agus, voilà! Aran sir ó gluten galanta. Ma Cácaí Áille an muithe san oighean agus caitheadh muid ligintí fa foireadh. Fád is seisead sin ag foireadh tá muid chun uachtar imime a dhéanamh. Siad na habaí a bheith síthart ná, ceir 150 gram de 800 gram de chucraráin agus 10 spannach de uscra vanilla. Tá muid chun na cóibhí le a chur isteach mála agus iad a bhascu go dtí go bhfuil se jazz éidir. Cuma jazz éidimar sin inis. Cuireadh muid seo inis ar leittíobh Holland seo, agus ra muid go dtí cóineáil cócraachta le feiceáil céad linn inniu. Hi! Dé mar tá, cén tainniu ma tort, agus cé tá muid an buacail inniu? Is mu sé Joey agus bé muid bacail ar an banana inniu. Íon tá mai hiú. An bhfuil an tuide sa lig agad? Sé tá ahanród agam inis. Go hínta! Siad na habaí a bheith síthart ná, 8 gram de 100 gram de chucramín, 160 gram de flúr buin, 10 spannach de fudar buacaile, 10 spannach de sóid buacaile, agus 3 banana. An chiad rud ná leach banana a thur ar leachtaobh. Cur an 3 banana isteach mála agus brúiad síos I gúsáid fork. Caithfidh se bheith jazz bug don bhascan. Tá sin réagad inis, mai hiú. Cur na cóibhí a le eile isteach sa mála, Tálaíonn sin dús a cóhar, coní leis. I gúsáid máscáil lectra, másc le chialá. Tá cuma go bhfuil an máscan sin réagad inis, mai hiú. Cuireadh isteach sa bhíos buacaile. Má úsáideann tú pepper buacaile ní ramáid an caca don bhíos. Á tá balla go chianta as. I gúsáid an píosa banana a thuirmidir leitaobh níos slóithe, tá tú chun sin a gearú isteach in do pínethe buga. Tá muid chun sin a thur ar bhhair an caca in sin. Tú muid don buacail, Joey. Dé na sumanna eile tugad? Smáil amsa ag sigur pell agus ag sigur gáth. Agus cén club a mín tú gimmart fan na honne?
Bé me gimmert pell yn I bhóra. Agus an bhfuil fearn maigah. Tá fearn go híntal gin. Agus tá chairde legur do fearn fásta na bé. Sprelma. Tá cumá gálanta sin in Joey, maithú. Ba daine fuasta chun sinna thuir seas an aimdeid I 100 céim Celsius fáil cearatha na 50 bommite. Tá sin go hínta gur míle maigad. Tuí muidirráise go an sinnar tá se fuirithe. Sláin, Joey! Slán! Tá na Cácaí inis jazz fuiar agus inis á máisiúhan. Seo an písa is fearlamsa. Chun an máisiúhan a dhéanú ben na rudaí a leanas daí. Uachtar ima, kilogram de ráin, 10 an bia, siúcar ráin, bowla isce, cupla bata bug, agus cruhanna bug a cearclatha. Na tús a thar, tá má chun cinan na spunsí a lacu. Fé ar na dehannaí gálanta tá gáil fríd. Caimid seo síos, agus táimid chun scoop don uachtar ima riimiidí sluthe a lacu. Agus a spréú amach go jazz cáthram. Anis ag úsad scinbug tá chun a spréú amach. Tá cuma waithir sin inis. Tá inis chun an Cácaí Áille a thuirlam agus sin a chur ar a bhhair. Tá má chun an tuachtar ima a thart ar an Cácaí Áille inis. Sís na taobh na fásta. Glachta am I gáil thart agus thart ar an Cácaí. Tá cuma jaas ar sin inis. Tá má chun chuir seas a cusnar ar fáil tumal bug le ligint dá fuirú. Fád is tá sin ag fuirú, raibh muidir rás go dtín cáinne cácaíochta le feiceáil Jim ar ddíirí le Joey. Joey, Jim ar ddíirí leat? Tháinig sé amach go hálín ar céir. Tá sé fearnis. Tá cuma gálanta ar sin. Bainne maithe san meas buacaile agus gur síos ar an treidir. Tá an pepper buacaile síos na taobhanna. Tá muid chun meascan millis a dhéanú inis chun gáil thart ar bhair an aran banana. Le seo a dhéanú bé bowl bug do thiúcar ráin de dhíthart, le brín bug isce. Measca go dtí go dagan se le chiile mar bhascan jazz cáthram. Maithú, tá cuma gálanta ar sin. Ag úsáid na spánaigh cearna, ghlach scoop don bhascan millis sin, agus go an non san náil ar bhair an taran banana. Jim go bhfuil písí don siúcar ráin feice I do bhascan Joey, a nahabí bortha faoi bé blás strás as is scarabhí. Bhfuil tú geirí gita dá bhlású dún inis? Ba waithlam. Seo pís an mór. Well, go dtí mór tá se? Tá sé inta jazz. Ó, híal má go mó se gálanta maithú. Gur míle maigad Joey, bhain má ANSEO sa bheith buaca leat. Bhí amar dóigam gur míle maigad. Tásúlagam go bheicí muid tú go luath a ríist. Slán, Joey! Slán! Nar ó sin go hélinn. Tá mó Cácaí inis a muoithas an cusnar agus tá se jazz faoiar. Tá má chun rubbag níos mó don uachtar ima sin a chur a bhfuil an Cácaí, agus mar rinmuid níos luithe tá má chun gáil thart agus thart ar na Cácaí Áille. Tá cuma jaasar sin inis. Tá muid inis
chun an bhráin tugain a rathú. Tá de don, dú, agus buin agam cheanna fin, agus tá chun an písa seo a rathú de buí. Tá chun mitagaí a chur mo lewa mar go méid an de bí a rubbag Jackar in nídú. Tá chun rubbag do hiúcarráin ó thur síosar an tabla inis sa dóis lang raman seo. Anis ag tuairt lum ó bhfuilbag don ráin. Má méar a bhrúiste agus tá chun rubbag do de buí a chur leis. Bín cum áiste ar seo ar dús an nuair a bhascan muid fríide, bín cum bhuiir. Brú le chiaigh sa dóigh go déan an de fríd an ráin ilig. Dín tú ag gáil fríd inis. Tá matain mór crógad a dhíghart don písa seo. Arcar an de galanta sin. Agus inis tá muid chunaí a ráú amá agus an ceice a chlúdá leis. Coní a hantáh thart agus tugaí crú cearcail é. Tá cum a bhaithir sin inis. Go cuairma tá chun an ráin a chur thart ar an cranfonte agus é chur a bhula an ceice. Glach de am. Agus sin é. Tá chun é a thumilt go cuairma síos na taobhanna inis. Cuma deasar sin inis. Tá chun an fuile a dhearú hiúil i gúsáid scin. Agus inis tá muid chun na máisiúthain baga a dhéanú. Ag buint úsáid as cearthar baga tugam atá a grú crí tá chun clúas a dhearú amá. Inis tá chun é a chuntáid buna scin agus é a bhrú iste le chiaile mar seo. An sin fáid bata bug agus cuir Swiss fríd. Cuir muid seo inis ar leithtíú le crú. Ag dul an non go dtíon 10 don, tá muid an 10 lítraid baga a dhéanú. Agus tá muid chun na Aussie cones an Sioráf a dhéanú. Is é na Aussie cones na rudí baga atá ar buir chlagín Sioráf. Tá chun é a ráú mar seo agus déanú se Aussie cones. Tá chun bata amúd a chur fríd. Agus é a róla bhuiró aile. Agus sin é, chuir mar seo inis ar leití. Le na ggéarthaí baga atá go minn seo, tá chun 6 na difriúil a dhearú má agus bí muid gúsáid sin na súla. Agus an sin i gúsáid brín bag isce tá chun na písaí a ramú le na chiaile. Le sin ráin donna tá faice tá muid chun an gíosan, bell agus spotaí an Sioráf a cruthú. Anis ag buint úsáid as cearthar cearcaile, tá muid chun an gíosan agus an bell a dhearú má. Tá chun é a ráú má chun uimhcrú a dhéanamh. Just mar sin. Ag buint úsáid as scin, tá chun an bell a dhéanamh. Bí cuairma ag déanú an físa seo.
Anis I gúsid mo yeah ordog, tá mo han yedar rúiste hon an gísa na yenu. Mar seo. Tá cuma waithir sin. Agus an chain písa tá fuaice ná na spotty a yenu. Leis an ráin donna tá fuaice, tá muid hon písi baga a yenu dó. I glóci rubbag don siúcra mínar mo lewa, tá má chun na písi a bhrú a má, agus crúna neogréatha a yenu. Bé go leordaí fa seothaiol ar mar go bhfuil léir mór spotty ar Sioráf. Agus an piece of journal. Anis, am an Sioráf a chur le dhiile. Caim muid rubbag isce ar an chaice. Ag tuairt lom an bhéil tá má chun é a gramú don chaice. Caim muid na cluasa agus na asacóns ar bhair a chlagin. Anis na súla. Agus an súla le. Come a jazz ar sin. Ní Sioráf a bíotán gan na spotty. Cair mar rubbag isce thart ar an chaice a lig, agus an sin bé mo jabalta na spotty a ramu. Voila! Caice Sioráf! The silicum growing of salt is a big black aluminium. Slan! Leis an idir sa dúsais muid sa chléir nua eil, go go dtí leithanna Cácaí Áille Aip Cúla4.com.